Ya, tabi ke kita peninga semua. Selamat betemu baru kitai ke sekali tu begulai enggau aku ba ensera Maja Kuta Langit Sabit Mit Pengerunti Tali Besi tu ba tusun iya ti ke 14. Lalu minta ampun besai aku peninga ngagai bala kita laban ke nyau lama tejanggal ba tusun 13 nyin kemari dah ketegal tudah diri kena tentu gerai nyau nanggul aku ke deka nusi ensera ke kitai. Enggau nya aku enggai enda meri besai terima kasih ngagai bala kita peninga ti iya agi begulai enggau aku baka ke diatu. Au ngarap ke udah tu nya utai nadai bangat mayuh nekul meh peninga kasih ga enggau bala kita ke beranti ke aku lama baka tu. Dikena aku mansi ke udah lama enda nampung iya dia dan sera maja ba tusun ke sekali tu nya. Deka dipanjaika aku agi iya timpuh iya ditusika aku. Au. Nyadi nyau pulai ngagai ensera kitai dah peninga ti dilekaka aku lebuh ngenang ba siti endur. Kenu ku bisi siku orang meh ngemai bala iya sereta ngerah bala iya nya tadi begiga ke sida tiga. Au macha minggat enggau jabu. Kelebih agi iya nya tadi tak bekeras amat. Ngiga tudah maja ba menua purang kunyit. Tang meh kitai tu bedau ngenang sida tu dulu peninga. Dikelawang ke kitai meh nunda nibung bebulu jarang. Kitai nyu nguing baru ngagai sida tiga sebuat dah. Iya nya maja minggat enggau jabau tu ti benung iya belayar nujah tasik ngibai laban ke diatu nya dah peninga. Sida tiga udah mega nuntung. Ngenatai kediri di menua tanah besai siti. Nyadi tudah maja pan matak terupung tinjau menua lalu ditinjau iya nyentuk ke puak negeri nyekin. Peda ada ke kebau tambai perintah menua dikebat ke orang ti bempu menua ba lebuh nengeri. Menua pegai perintah menua meh tu pia ku jaku. Kati baka peda didakan? Pia ku Minggat nyapa. Menua munsuh menya nunggar enda ibuh ditanya ka agi. Kati ku runding seduai deh? Ku Maja nanya. Ngetu aja meh kitai unggar seraya ke meda menua orang. Tang anang bangat kelalu mantai kediri ga kitai tiga. Ku Jabu tu madah ke penemu diri. Walau meh sampai enti udah munyi nya aum bai seduai ti. Orang kira dulu meh kitai tiga. Udah nya baru kitai tiga tu tadi mupuk. Ku Maja madah ngagai kaban iya dua iku nya. Nyadi kitai tiga tu baka tu lagi. Pama udah datai ba menua orang. Kitai tiga pambar nati kediri. Enti kitai tiga begulai nyamai alai orang nangkap kitai. Tang enti sapa-sapa ditinggal penusah nya tadi anang ke enda bepadah sumpit ke langit laja ke diberi aku tu. Ambi ke pangan diri sama bela nemu siku dituntung penusah. Ku Maja madah ngagai seduai dua nya dah seraya iya ti meri laja ke udah digaga iya nya. Au temu nya tadi dah peninga nya baru sida tiga nurun ari kapal au datai ba penyangkai dia dah sida tiga pen lalu pambar dah ari pangan diri nyabu tadi ke kanan nyadi minggat ke kiba lalu Maja ngambi jalai tengah. Au nyenguyang ngagai Maja au ada bejalai meh orang empu tadi nujah lebuh menua datai ba lebuh pasar besai menua nya dia Maja ada dedegi baka entali ai anyut pejalai lubah baka rayah ngena sangkut peda orang ke merening nya tadi bala sida ke indu tadi nyu abis luput sida ke balu tadi nyu abis. Bedarah mulut enda deh beketup ke bibir laban bai kelalu gidan. Pangan diri nyu ambis kena kerembuk. Ambis rajai rusuk. Bai ati enda liat agi deh tepeda ke orang lelaki naka penyigat-nyigat. Ukai nama dah peninga iya ga empai kala dunya sida nya dia deh kena tujah orang baka gamal maja nya. Sapa orang laki nya wai? Pia ku sida nya betanya. Entah meh wai. Baru iya aku meda sikat amat nya peda mata aku. Ku rindu berandau betelai nyeling belalai. Tepansa ke indai tuai orang siku maja enti lalu ngetu lalu betanya ba indai tuai orang nya. Kati ku nama menua kita tu deh ibu? Pia ku iya. Ooh tu meh menua ke dikumbai orang penepan bulan igat. Tuai menua tu benama Raja Biduk ke bejuluk Besi Batu. Din alai iya diau igat enti dek ka betemu enggau iya. Pia da ku indu tuai orang nya bejaku seraya ke nunjuk ngagai maja rumah panjai sepuntang dediri ke nebing sungai siti. Lebuh ke malik ngagai tunga rumah panjai nya peda maja uma sia diri ga penyauh ari endur pasar besai alai ke dedegi nya dia. Pia neh ibu nak pemanjai rumah panjai nya deh ibu. Ko maja ke nanya baru. Bisi 300 pintu. Bilik Raja Biduk ba lebuh sekali ga. Bisi di meda pintu ke digaga ari bandir tapang nya. Ya meh nya. Pia da ku indu tuai nya. Nyadi maja ke ituk betanya enta dek nan nemu diri ge tu enda peninga diperati dijeling orang ke bisi tuju au ari tisi. Hari nya mupuk meh tudah maja ngelawa rumah panjai sida Raja Biduk kin. Jalai da kenu ku maja tu 2 hari 2 malam meh nya baru iya adang datai kediri ba pendai orang. Iya nya tadi lalu ngemajak ke pejalai nuju tangga peniki rumah panjai nya. Au datai ba pala tangga rumah panjai orang dia dah maja pan lalu nyapa nanya ke penyadi rumah orang nya. Dinga ada nyaut orang ari tanyau. Jadi temuai jadi. Rumah pandak ngi kami tu enda kala dentak. Rembak pagal api. Rumah panjai ngi kami tu enda kala dentak ke tambai pementi pemali. Niki temuai niki anang nangi-nangi. Pia da ku orang lalu ke penatai maja ngasuh tudah niki. Nyadi baja pan lalu niki sepi rumah panjai sida raja biduk panjai 300 pintu nya ada kayak-kayak ngasai ke dipangka ke ribut kudi kena tujah maja. Apu amat pama orang tu ku sida serumah bejaku. Bedau kala asai baka tujah mensia siku tu ambis keresa ba bilik din pecah bai rumah tu ke nyau kayak-kayak. Pia ku sida nya serumah sebana. Datai ba ruai dia maja lalu betanya iya. Senentang ni rumah Raja Biduk ditu? Pia da ku iya nanya sida ke bisi ba ruai nya dia. Tu aku igat, lalu igat, lalu kitu ka. Pia ku Raja Biduk ngepai tudah maja nya ari tengah ruai. Au aya au. Ku saut maja lalu bejalai mansang nuju ruai Raja Biduk. Apin angat ga murid tudah maja ke udah duduk dinga orang ari bilik ngangau makai. Seduai sereta tama ke bilik lalu ngenudukka diri ba dapur. Au udah temu makai nyau mega iya pansut ke ruai. Datai di ruai lalu berandau enggau uhh orang ba rumah panjai nya dah ke bisi nunga iya dia. Munyi ke salah tanya tu unggal ari ni penatai deh unggal lalu nama tuju pejalai deh. Ukai ga mali nemuai tang nyangka bisi kebuah berat alai ke nyau datai ba menua kami ditu. Pia ku sida nya tadi nanya iya. Au dia dah maja tu tadi ngemula ke sida nya serumah hari ni penatai iya. Au iya mega madah ke tuju pejalai iya ngagai sida nya serumah. Nadai meh sida nya nemu diri dikemula ke maja dalam peningga. Au berandau meh sida nya tadi sehari-hari semalam-malam. Nyau 3 hari 3 malam, ku ensera da sida ke berandau nya baru Raja Biduk ti madah kediri nyau ngantuk. Ooh salah aku tu tinduk tu igat enti ka ngayap nadai nya salah ne mayuh inu dara kami menua tu. Nya ngengku nya bisi meh tang iya enda diau ditu din ba atas meligai din endur iya diau. Sekumbang ku udah dara tu sekali aja iya nya udah nurun ke baruh kitu. Ku Raja Bidu madah ngagai Macha. Sapa nama anak dara deh nya da tuai? Ku Macha ga nanya. Dayang Pupu Gumbang nama iya ikat. Tang enti dek ngai ngayap tinduk ba bilik besai dia ga dek legi. Ku Raja Bidu ga bejaku baru. Au pia meh tuai enti enda ngayap legi. Ku Maja ga nyaut. Au nya alai iya meh orang nyau ambis tinduk angkat Maja tu lalu pansut ke tanju ninjau meligai orang indu. Enda bangat tinggi ka ga kira iya bisi tujuh depa. Peninggi meligai nya. Meda baka nya iya pen lalu kechit ari tanju ke atas kin. Lalu terengkah ba tanju meligai orang indu maja pan lalu nama kediri. Datai ba peninduk orang indu dia, orang indu nang sigi udah au nya tinduk ga. Peda maja manah man gamal orang indu. Pua tiga serak agi rembus, ku ensera laban senaya tubuh iya. Udah iya tama panggau gantung peninduk orang indu lalu ditegu iya tandan orang indu nya tadi lalu dikerak tudah maja. Dani wai dani ukai ku ngasuh nuan berapi duduk unggar duduk ukai ku ngasuh dek nyauk berandau dulu meh tua wai. Ku Maja. Tekenyit orang indu tu ninga nyawa Maja ke nyapa te. Ada angkat orang indu tu lalu bejaku, Dini kala ngerayap dada, dini nyelipan ngerayap lengan, dini nyemayar niti panggal. Kukut ngerantam ngiti asai lungga, bulu nyeregu ngiti wai asai laja, nyawa ngaba bau sima. Betis ngelanggar asai belia. Pia daku rindu bejaku ari dalam kibung. Kami tengkelai meh tunggar simpai rangki kami temuai meh tuai datai tadi. Ko Maja ga nimba. Oh ninga munyi nya orang indu pen lalu angkat lalu diambi tudah lampu kelita dikena betinjau. Tempat amat. Orang tedadang ati orang indu da peninga meda penyigat gamal Maja. Apu. Orang ari ni meh iya tu. Pai kala aku tekenyit meda orang lelaki. Ku ati rindu bejaku. Amat sawa meh ti liba indu sawa ngerumbu di pun kayu kempas. Amat lang meh ditu wai menaul banda penangkap manuk bangkas. Kati penama deh deh wai? Ku rindu nanya. Enggai meh aku ditunsang ke deh wai nunda ke tupang bungai lenga. Ni ka nyadi aku dikalih ke dek dawai nunda ripih talima. Sapa ke dulu nanya ke nama. Nya meh dulu madah kediri. Pia ku Maja enggai alah uti laban orang indu. Au seduai enti pen bekelala enggau pangan diri dulu. Udah nya seduai nyau randau bukai. Au nya pemuas nya tadi orang indu nyau ga nama kediri ngagai dalam kibung sambung panggau gantung katil temaga meda baka nya maja lalu nanya orang indu anak empelasi tikau kai anak enseluai tikau ke pantai enti deka ngambi aku gali enti di enggai tau diasuh pulai malam tu nyau ga udah panjai. Ku Maja. Eeh deh wai, deka aku mai dek gali. Enggai ke dikumbai dek lama nganti, deka ku ngasuh dek pulai. Enggai ke dikumbai dek bangat enggai. Enti dek ka gali, tinduk meh unggar. Enti dek enggai, pulai meh dek wai. Pia ku saut orang indu. Ninga jaku orang indu ke munyi nya. Ada angkat meh maja tu tadi dep ninga deka mulai kediri. Meda baka nya tenguing da orang indu ti lalu ditangkap iya tadi ba gundai maja. Ada dipulas ke iya tudah maja lalu diempas ke iya da ngagai tilam. Pesap mata maja gaga orang indu ke baka nya. Pia ko enggau orang lelaki bansa ti tu maja. Ka jerua dek pungga ai besai tak jejegak meh dek wai baka empasa ujak nengah belawai pagi dek ujak lemai bebungai. Pia ku orang indu bejaku gidan meda ulah maja. Nyo enda memunyi tudah maja. Au seduai pan lalu sama bela tinduk dia. Au tinduk ke menua ini betunjur-enjur neladan sintau kemarau hari daun kelapa daun pinggan. Siti belayar ke nengah tebas 18 kenyap hari pan nyau tawas ga alai seduai pan sama bela dani dia maja lalu bejaku enggau orang indu. Pegila lusa engka mupa aku ai kati ke dek enggau aku laban aku enda semaya ngenatai kediri empu ditu baru. Ku maja madah. Bula dek nya maja dini dek amat ka mai kami ke jai tu. Ka enda mai digalai. Pai ati tu manchal ga. Ukai kami enda nemu dik mina bejalai mansa aja itah ke sangkut kaki ti bejalai pama meh wai mimpi biau dik nya. deka jadi enggau kami tu, ku saut rindu ga. Au ninga jaku rindu ke ngeraya nya au ditempap macha meh kenu ku tilam peninduk peda adeng ketik tinchin gemala siti. Au dijapai maja lalu dirasuk ke maja ba tunjuk jari Dayang Pupu Gumbang. Au naka meh pengaga ati orang indu laban ke udah nerima tanda ari orang laki tuju ati. Au udah nya baru maja nurun ari melikai. Datai iya da baruh meda Raja Bidok nang udah nyengah au duduk di ruai. Nyadi maja lalu mansang ngelawa tudah tuai lalu madah ke pengeran ati diri deka ngambi Dayang Pupu Gumbang nya au nyadi ke bini tuju ati. Ambai ke tuju bangkai. Au ninga maja madah ke niat ati diri dia mua Raja Bidok tu pen lalu bebalai apa ninga. Aku tu iga tak berasai nyau enggai nyadi disepi sempama ke bediri nyut tepan tu pala duduk pen ditampun tuga. Kebuah pia nya laban endu tu kala ditanya orang tang endu tu lalu apin meri pemutus jaku iya ngagai orang nya. Pia ku Raja Bidut madah ngagai Maja. Sapa orang nya Dayak? Ku Maja nanya Bujang Lemur Menua. Ketuai raban perintah menua ke nyaga menua kami tu igat. Ku Raja Bidok nyaut. Aku enggai jadi enggau bujang lembur menua nya apai. Alah enda, baja siku nya aja meh ke laki aku. Jaku aku tu tetak leka dabai sigi enda bebulah ngapa. Ka iya bujang lembur menua empu nanya aku munyi tu meh saut aku. Ku Dayang Pupu Gumbang tu madah ngagai apai iya. Enti udah jaku ti munyi nya nadai ku enggau meh endo. Tang seduai igat tu enda tau enda ngelarika diri sebedau berita tu datai ba pending bujang lebur menua empu. Pia da ku Raja Biduk bejaku nangkan seduai iya. Uhh anang irau ke nya deh aya. Enda aku tu lari ke orang nya. Ka iya sapa mensia. Nya deh sigi aku satup laban aku ngenan ke ungkup aku. Aku enda ngerampas utai iya deh. Pia ku Maja meri pemutus jaku iya. Lalu nyadi leka ke Maja tu ditu deh setangkal gigi tangga sekali peraka ngantung kaki nyingkang. Kitai nyau ngenang ba kuta Bujang Lembur Menua. Maya tu dep peninga dingo dep merentum mija batu pambal pandam bujang lebur menua. Sapa mensia ke bangat berani kempang nyuluk idang manyi aku berani bisa ngerampas utai aku, ku iya bejaku. Bisi orang siku ke benama Maja Tuai. Iya nya meh ngepun ke penyarut tu, ku siku ari sedadu iya dia bejaku. Dini endur mensia nya diatu? Ku Bujang Lemu Menua nanya. Ba rumah panjai sida Raja Bidut din meh tuai, ku sedadu nya nyaut baru. Gempung bala sedadu ke bukai pegila kitai kin. Aku ka ninga ari mulut Raja Bidut enggau Dayang Pupu Gumbang empu, ku Bujang Lebur Menua ngerah bala iya. Pegila baru temu sapa ke patut bempu Dayang Pupu Gumbang. Ku iya baru bejaku nya beketu sima. Au ada betesau meh kenu ku Bujang Lebur menua sekayu dunya bekangau ke bala manuk sabung iya peda pemayuh bala pungka lelaki menua nya. Au datai nyaut kangau Bujang Lebur menua. Sapa ke ngangau sapa ke nesau pia da ku jaku. Ii dini nya ke bisi orang bukai dah enti ukai aku Bujang Lembur menua ngangau nesau ke bala kita kaban belayan bala menyadi aku, ku iya nyaut. Iya nama wem bai dik deh aka wai padah ke dia meh aka ambika kitai sama bela ninga. Pia ku siku ke benama Rumpai tadi nanya. Ooh adeh wai bisi temuai ke baru datai. Anak orang ari menua bukai datai lalu napatka menalan sereta deka ngerampas tajau pemai aku. Pia da ku Bujang Lemur Menua madah ngagai sida nya. Ooh amat mang meh mensia nya ari kepayang panduk sepagi, munuh ari puh ngujung jenggi, tajam ari sebalan mata besi. Anak sapa nya ke bangat berani bisa ngeruga dalam ti nya daka. Ku Rupai ngena nya baru. Iya nya meh orang laki ke benama Maja. Diatu benung ngenduh ba rumah panjai Raja Biduk din. Dara Pupuk Gumbang ke lama udah diining aku ngelama tu diambu iya nyadi ke bini tuju ati ambai ketuju bangkai. Ku Bujang Lembur Menua tadi nimbal baru. Pama diri anak temuai nya bah nadai utai bangat diperundingka agi meh enti udah nyata munyi nya. Kami tu tak pemai diaja tu aka. Udah tu tau meh kitai nurun. Ukai nya baka ke jauh ke rumah sida Raja Biduk nya. Ku Rumpai madah ke penemu iya. Alau meh adi wai nyikap diri meh kita. Tembu ngintu diri legi mupuk meh kitai tu. Rumah sia ga pemayuh bala kitai tu peda aku. Tang maja nya ungkup aku, kita ke bukai nya anang ngapir iya. Ku Bujang Lemur Menua mekat bala iya. Au nama agi da peninga nengkira meh bala sida. Au kira iya bisi tubuh 50 iku bala bujang berani udah begempuru dia nganti jaku Bujang Lemur Menua mai mupuk aja. Au kitai nyau pulai baru ga ngenang ba rumah Raja Biduk. Sida serumah maya tu nya benung baum ngatur pengerami melah pinang. Maja seduai iya dara pupuk gumbang. Nama mukai ga maya nya da peninga dinga nyawa orang rerauh ngangau ke Raja Biduk ari pala tanjau. Sapa ke ngangau nya da uji jenguk dulu, ku Raja Biduk te bejaku. Baru tembu iya ke munyi nya peda uhh mensia siku te dau belanda penapat nyau ambis teterap tetungkam. Baik kaki diri ke nyau tesipak ke ujung tikai. Udah bedarup tudah ninggang ngeleda ruai. Nama utai dikelari kedi ngeraya nya nangkul? Pia da ku Raja Bidua nya nanya. Au tudah iya ke benama Angkur nya tadi nyau sesengah meh tudah tadi ninga matak seput diri baik kelalu ikah. Aku bisi ninga berita sida Bujang Lemu Menua deka datai kitu napatka unggar remaja. Pia da ko Angkur madah. Oh deh ngenung sida serumah da peninga ninga jaku Angkur nya. Iya amat ditu. Iya anang nyadung jaku sengapa deh Angkur. Besai amat penyalah ditu enti utai ke dipadah ditu ila bula. Ku siku ari sida serumah nya bejaku nganu tudah. Iya katik aku bula da. Orang bepasar besai din ke udah begau berandau ke utai tu. Aku enda nusi ngapa laban utai tu didinga aku ari mulut bala sedadu Bujang Lebur menua empu. Ku Angkur nyakal siku nya. Igat baja bai bala nembiak tua ngagai nanga sungai kin. Peratika kita sebuat lagi. Engka amat utai ti ku Angkur tu. Ati aku tak berasai enda nyamai tu ditu, ku Raja Biduk ti ngasuh manuk sabung iya ke benama Baja nya. Au nadai mayuh ti tanya, dia da Baja lalu ngumpul lima iku da bala bujang berani sida serumah alai sida ke lalu mupuk undur ngagai nanga sungai nganti penatai sida bujang lembur menua. Gempung abis bala pungka lelaki kita serumah diatu, kitai baum ngatur diri dulu. Ku Maja madah ngagai Raja Biduk. Ba kati ku aum seduai ke deka rami dah igat? Ku Raja Biduk nanya. Anang guai dulu nya iya. Sida bujang lembur menua tu putar kitai dulu. Ku Maja nyaut. Enda lama udah nya, bala sida baja pen datai mai berita. Kati baka igat? Ku Raja Biduk nanya. Amat meh jaku angkur nya tadi tuai. Menu mansang kitu meh sida bujang lembur menua. Ku Baja nyaut. Pemayuh sida unggar? Ku Maja ga nanya. Empat buah perau kayau tadi peda aku umba sia pemayuh. Ku Baja nyaut. Enti munyi nya asuh nyikap diri meh pungka lelaki kitai serumah diatu. Sida ke indu anak mit enggau orang ke tuai asuh belalai dulu. Pia deka Raja Biduk ngerah tudah Baja. Ooh nama agi nyau begau meh sida serumah nya tadi dah ninga berita bala bujang lembur menua deka datai nyerang numbang ke rumah panjai sida iya. Angkat dah tudah maja tu tadi lalu ngempung sida Raja Biduk sebilik ke bukai ba bilik besai dia. Udah nya tadi udah dikusuk iya siku-siku sida nya dah belabuh ari bini Raja Biduk empu udah nya dara pupu gumbang enggau ulun sida ke tiga iku. Bebalik mesai telu empi tu lalu disimpan iya ba dalam temilah sebedau ditaruh iya ba dalam tajau siti. Benung sida ke agi berandau ba tanjung nya dia dah peninga ninga auh panjung nyawa mensia. Nyawa munyi kecharik au kebung langit gasak ke panjung bala bujang lebur menua. Enda lama udah nya peda nyau sangkai perau kayau tiga buah ba pendai sida. Niki meh kenu ku sida bujang lembur menua peda nya penuh padang besai alai sida nya datai. Peda kenu ku cherita da bala munsuh. Enda anchi-anchi mayuh tadi. Enda ulih ditung sula dabung jarang enda ulih ditelah enggau dilah. Baruh rang. Dinga ko nyawa bujang lemuh menua. Ada kelekal lau ida peninga ngangau ke nama maja ari padang besai. Ni deh saum maksud diatu meh saum umbas meh diatu. Udah datai aku tu saum wai. Badu agi deh belalai dia. Pia da ku iya nyada. Au ninga munyi nya maja pan lalu nyaut. Ooh lubah meh saum wai lama kepayang meh kelempai. Lama laun datai begintir kitai meh enda ulih dikenggai nganti dulu dia deh. Tu aku datai. Pia deh ku maja nimbal. Au udah nya baru ada diperejuk maja pala tangga au dingot pengerentung penerengkah orang laki nya ba tanah. Ada ngeruang tanah alai kaki maja ke terengkah. Ngenung bujang lembur menua da meda pengering gamal maja enda nemu ka nyebut agi. Amat tanya rentu-rentu meh gamal iya dah dia merening bala bujang lemur menua. Anak chechamang deka peda jamah rumpai dulu kechit napat ke maja. Bedau terengkah kaki tudah rumpai order tampar maja ba pisan. Peda kenu ku siko nya nyau besugin lima kali sebedau pala iya ke tepangka ba tanah. Ujung kepala rumpai tadi pechah lalu naban ke seput iya. Nengali ari tekala nya mega. Baru chengkuk nemu ka mantu aku. Tada lalu bedau tumbuh nemu ka nitir aku. Dinga deh unggar. Aku sigi enda ngelaban nembiak redak ti enti ukai deh empu ngapir aku. Ku Maja bejaku nunjuk ke ngagai rumpai. Sapa agi deka nguji tau mansang diatu? Ku Maja ngering diri ba mua bala mayuh dia. Amat tengenu raban sida bujang lembur menua da meda pengering maja peninga. Raja Bidok empu enggau bala rayat iya apan nyau bepenik meh leka mata meda pengering maja. Engka kumbai sida iya orang laki sengapa da maja siko nya. Bala changka jaku mensia nya ngadang deh unggar. Tu aku Banau deka nguji ke jari diri ba dei. Pia deh ko siku ke benama Banau nya merejuk. lalu nguji deka napatka menalan. Baru besintak ke ilang ke tudah banau tu tadi dinga. Nyau bedarup rusuk tudah kena tumpu orang siku ke baru datai tekala nya. Peda nyau begiling tudah banau terengkah ba tanah ne pengudah ke ditumpu orang siku nya tadi. Malik macha ngagai orang nya dia iya meda jabu udah natai kediri dia. Enda nemu ka bepadah dia siku tu temu ka nengalik dengah. Ku jaku bejaku enggau maja. Nyadi maja tu nanya nyaut nya tang semina tuchum aja. Ni ake mingat dah. Ku maja nanya. Nitih dudi iya. Engka nyau ka datai da. Ku uhh Jabu nya nyaut. Tu aku. Nyampau diri ga ngelawa endur tu kitu. Iya nama ulah bangat tak mai bebunuh sida tu akan. Ku Minggat bejaku lebuh iya ti baru ngenatai kediri ba dia. Ila aku nusi ke seduai bah. Milih kediri meh seduai. Siku ke benama Bujang Lemur menua nyin aja anang ngachau iya. Ku Maja madah ngagai kaban iya dua iku nya. Aku napat ke siku nyin tadi udah nya legi ngiga ke bukai ga. Ku Jabu nyaut. Enti pia aku nerupuk ke kitai tiga pupuk mimit-mimit. Ku Minggat ke bejaku lalu nyintak pedang sapit iya. Udah nya Maja pen lalu merejuk napat ke Bujang Lemur menua. Sambut aku saum ngadang dik unggar ngadang, ku Maja bejaku lalu manjung nyintak nyabur tangga sebayan ngagai iya. Oh udah nya ada betitir meh seduai. Ada tumbuk bujang lemun menua ngena sangkuh ngagai tunga singkul dada tudah Maja. Dinga ada semetik lebuh ke kena munyi ke numbuk tekang besi peda mata sangkuh bujang lemur menua penyau. Mengkilung nadai ulih diguna kai. Udah nya maja penalu malas seduai sama bela enda tulih ke pangan diri. Lalu bepantap meh kenu seduai tadi ngijap bubu betumbuk ba labuh alu. Ensepi betumbuk enda ulih ga dipantap enggai ga telih. Dia deh maja penalu ngeleka ke nyabur iya. Lalu ditangkap iya ba kaki meh tudah Bujang Lembur menua sereta lalu dipeling ke iya baka ke meling utai ngapa. Pangka iya ke kiba, pangka iya ke kanan. Peda kenu ku gamal Bujang Lembur menua. Nyau teberunsai da peninga dikansar ke maja ngeraya nya. Udah nya tadi nama nyerang rangau tudah Bujang Lembur menua madah kediri parai. Badu enggar badu parai meh aku tu enggar. Pia da ku Bujang Lembur menua tadi madah kediri. Ninga munyi nya, Maja pen lalu ngeleka ke kaki siku nya. Baru deka nguyang kediri, tudah Maja. Dia Bujang Lembur menua tadi tak lalu merechuk ngelempai ke ilang iya berekung Maja. Ninga utai nyum berenaing nya munyi mata ilang Bujang Lembur menua tadi lalu patah tiga tekala nya. Ringgat sepi diri empu dikemeli ke Bujang Lembur menua. Dia demaja malik lalu nyekak rekung siku nya. Tak lalu dikeremuk iya penapat ina ne batang rekung uhh Bujang Lembur menua nya dinga nyau bekerup aja munyi tulang ke patah. Udah nya enggau deh tepulas ke maja lalu dibantut iya pala siku nya ari batang rekung ngujung ke pala Bujang Lembur menua nya enda bejantir enggau tubuh iya agi. Udah nya ada ditikau ke iya tubuh siku nya ngagai tugung bala sida dukin. Mayuh meh sida meda tubuh bujang lemuh menua nyu nadai bepala agi. Au nya nguing ngagai siku ke benama Banau tadi ke udah meda ketuai iya parai lalu deka nguji iya tu tadi da peninga deka ngelari kediri begulai enggau sekeda sedadu ke bukai da ngasai kediri empu enda telaban ke jabu siku. Lari kitai, lari. Bujang lemur menua udah parai. Ku bala sekeda betesau ngagai pangan diri bebai lari. Jabu ke meda ulah Banau ke baka nya tadi ada baban tu udah nyapai sangkuh siti lalu ditikau ke iya ngena tengan belakang Banau lalu rembus nyentuk ke dada. Banau pan lalu tetungkam dia darah nyau baka ke disiuh pansut ari dada enggau mulut tudah tadi. Tu dah jabu tu. Enda kiruh deka munuh Banau nya agi laban iya nemu siku nya sigi tetap parai ketegal mabuk darah. Nya lapa pia deh. Aku udah ka amat kita nyau lari baka nya. Sigi pulih pantih kita udu ngelari kediri baka nya. Ku Minggat ngila diri enda bepencha ngeremba bala sedadu ke bisi dia. Iya awak ke sida nyakan kapa enda lari. Anang ngagai agi, ku Maja madah ngagai Minggat. Oh nya meh sida Raja Biduk serumah amat menyuh manyung gaga laban meda sida tiga nya ke mujur ne ngalah sereta lalu muru bala teda sedadu ke agi bisi tinggal nya. Oh nya meh ku munyi ujung sera Maja tusun ke 14 tu peninga. Nyadi kitai dibai aku ngetu ba ditu dulu au. Bisi awak aku datai baru nampung iya ke kitai ke ujung agi. Nya alai selamat beperindang peninga nya aja ari aku mupuk dulu aku. Terima kasih semua.